اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 88-нчи дарсгъа гелдик. Гъазватул Фатхил Аъзами. Лап уллу гъазават, бусурманлар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген открытие. Ай, ачгъан ислам динни бек уллу этип. Гьали гелейик хабаргъа. إذا أراد الله أمرا هيأ أسبابه وأزال موانعه. Аллагьу Таала бир ишни болдурма сюйсе, огъар гёре ону себеплерин енгил этип онгара. وأزال, тайдыра гери урагъан затланы. Шо ишни болма къоймайгъан, гери урагъан затланы барысын да тайдыра. فقد كان عليه الصلاة والسلام يعلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биле эди, أنه لا تذل العرب, къалгъан араб халкъ бойнун бермежек, тынгламажакъ, حتى تذل قريش, Къурайш бойнун берип тынглап тюгюл эсе Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Оьзю турагъан ердеги халкъ тынгламаса, къырдагъы халкъ тынгламажакъ. ولا تنقاد البلاد, башгъа шагьарлар бусурманланы подчинениясыны тюбюне гирмежек, حتى تنقاد مكة, Макка гирмей туруп. فكان يتشوف لفتحها. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам бек гьашыкъ эди Макканы алмагъа, бусурманланы гетмеге. ولكن, тек, كان يمنعه, шо Маккагъа гирмеге гери ура эди, العهود التي أعطاها قريشا, Къурайш булан этген договорлар бар эди чи, في الحديبية деген ерде, гъазаватда алдынгъы. 10 йылны ичинде баягъы гирмесге Маккагъа, алмасгъа, Маккагъа башы гирмесге дагъы. Шо 10 йыл гетип битгинче алгъасай эди. Дагъы ислам дин гётерилди чи о моментни ичинде, о вакътини ичинде. وهو سيد من وفى. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап да бек сёзюн тутагъанланы, сёзюн тутагъанланы господини деп айта. Мисалы, нече онгайлыгъы болса да гирмеди, сёзюнде табылмакъ учун. ولكن إذا أراد الله أمرا هيأ أسبابه. Тек Аллагьу Таала огъар гёре себеплени онгарды. فقد علمت, сен билдинг, أن قبيلة, бир къабилат дей, خزاعة دخل في عهد رسول الله. Хузаат деген бир тайпа договор этди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Ай, дыгъары болду. وقبيلة بكر دخلت في عهد قريش. Бакр деген бирдагъы бир тайпа гирди Къурайшланы тухумуну арасына. Олар булан договор этди. Союзниклер болду, короче. وكان بين خزاعة وبكر دماء في الجاهلية. Бу Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламдан гирген, договоргъа гирген тайпада, бирисини де арасында, эки де тайпаны къан мес болгъан, къан тёгюлген болгъан. كمنت نارها بظهور الإسلام. Ислам дин ачыкъгъа чыкъмакъ булан шоланы шо от бар чы, месть, шо сёнген эди, яшырылгъан эди. فلما حصلت الهدنة وقف رجل من بكر. Ай, ислам дин гётерилмеклик булан, ислам динни баягъы хабар яйылмакъ булан, эки де халкъны арасында къалмагъар басылып алгъан болгъан. Гьали политикада бар булай. Любой бир къалмагъар бар буса, шону унутдурмакъ учун адамлагъа, шону басдырмакъ учун бу якъда бирдагъы уллусун къуруп къоя. Англаймысан? Шону йимик, ислам дин къурулгъан къалмагъар чыкъгъанда, оланы арасындагъы къалмагъар басылып алгъан болгъан. Гьали къара. فلما حصلت الهدنة, баягъы гьудна деп айта, о тайпа бусурманлагъа къошулгъанда, бу тайпа Къурайшгъа къошулгъан заманда, Бакр деген тайпадан бир гиши туруп, وقف дей, يتغنى بهجاء رسول الله, Пайхаммарны сёгюп башлай дей, Къурайшгъа къошулгъанлары. على مسمع من رجل خزاعي. О Пайхаммар булан союз, договоргъа гиргенлер бириси эшитеген ерде деп айта, Хузаат тайпадан. فقام هذا وضربه. Пайхаммарны сёкгенин гёрген заманда туруп урду дей. Туруп урду. Пайхаммарны сёгеген адамгъа урма яраймы деп айта, ондан бек ярай, гёремисен? Пайхаммарны сёгеген адамгъа урмай кимге урасан дагъы? Сени алдынгда Пайхаммарны бирев сёксе, туруп «Аллагьу акбар» деп авзуна урасан шону. Бусурман адам. Шолай. فحرك ذلك, حرك ذلك, не башгъа? Атангны сёксе урмаймысан? Тюгюлмю? Атанг сени къарап бетинге бирев сёксе, урмаймысан? Урасан чы. Урмасанг, эр гиши де боламы? Мысгъыллаймысан атангны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёксе, о дагъы да уллу. فحرك ذلك, шо тербетди дей. كامن الأحقاد, шо яшырынып турагъан ачувлары къозгъалды янгыдан. وتذكر بنو بكر ثأرهم. Баягъы Бакрдегилер, баягъы сёкген тайпа бар чы, олар оьзлени ачувун алмакъны эсине алды къайтарып дей. فشدوا العزيمة, فشدوا дегенни къаст этди. Оьзлени къастын бегитди. لحرب خصومهم, янгыдан дав этмеге оьзлени давучулары булан. واستعانوا بأوليائهم من قريش, Къурайш булан баягъы олардан да къурдашлары булан янгы болгъан кёмек тиледи. فأعانوهم سرا, о Къурайш олагъа яшыртгъын кёмек этди. بالعدة والرجال. Удда деп айта бу онгарылагъан ат бармы, савут бармы, ва эргишилерин де йиберип. А буланы договору бар эди Пайхаммар алайгьиссаламны, оланы да бир-бирине къаршы биревге де кёмек этмесге. Гьали къара, договорун буза тура. Пайхаммар алайгьиссаламгъа гирмеге Маккагъа уже ёл ачыла тура. Аллагь онгарa тура себеплерин. ثم توجهوا إلى خزاعة وهم آمنون. Сонг Хузаатгъа барып булар тербенип, Хузаат парахат тура болгъан. فقتلوا منهم, олардан оьлтюрген ما يربو على 20, 20 адамдан артыкъ адамны да оьлтюрдю дей. ولما رأى ذلك حلفاء السيد الأمين. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, союзниклери, оьзлени ёлдашлары булан болгъан ишни гёрген заманда, أرسلوا منهم وفدا برئاسة عمرو بن سالم الخزاعي. Оьзлерден, о союзниклерни арасындагъы адамлар Хузаатдан йиберди бир тайпа адамны, Амр бин Салим, оьзлерден Хузаатдан Амр бин Салим деген гишини де баш этип, Пайхаммар алайгьиссаламгъа билдирсин, она Бакрлар, Къурайшланы союзниклери бизге этген затгъа къарагъыз деп. Уже союзник болгъан сонг кёмек этме тарыкъ бир-бирине. فلما حلوا بين يديه وأخبروه الخبر. Олар Пайхаммар алайгьиссалам янына барып, огъар хабарын да билдирген заманда, قال, айтды Аллагьны элчиси: والله لأمنعنكم مما أمنع نفسي منه. Валлагь, мен сизин деген гери уражакъман, ай, сакълажакъман, защищать этежекмен, оьзюм нафсимни не затдан защищать этемсем деген. Сонг айтма да айтды дей оьзюню янындагъы инсанлагъа: كأنكم بأبي سفيان деген. Сиз шо капирлени, Къурайшланы башчысы деген. Шо гелип, бир тилевге гелегенде йимик гележек деген. Шо гелгенде йимик гёрерсиз деген. Гьали гележекни айта тура бу ерде. Срокну да узатмагъа, гьали оюн геле чи, дагъы да узатма сюе, и дагъы да связьланы да гючлетме сюе. Гьа, бегитип турайыкъ, арив мирный турайыкъ деп айтма туруп гележек деген маънаны айтгъан. Гьали къара. أما قريش فإنهم لما رأوا, Къурайш билген заманда, أن ما عملوه, оьзлер этген зат, نقض للعهود, оьзлени договорларын бузгъан зат экенин. التي, алай, أخذت عليهم, оьзлерден алынгъан эди. ندموا على ما فعلوا, пашман болду оьзлер этген затгъа. وأرادوا مداواة هذه الجرح, ва олар сюйдю лечить этмеге, сав этмеге этген ярасын. Гьа, яра салынгъанда йимик чи дагъы. فأرسلوا قائدهم, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан зат бола тура. Олар башчысын йиберди, Аба Суфьян бин Гьарбны, إلى المدينة ليشد العقد ويزيد في المدة. Шо оьзлени акъдын, договорларын янгыртмагъа, бегитмеге дагъы да бек ва срокну узатмагъа. فركب راحلته, баягъы Абу Суфьян минди тюесине, وهو يظن أنه لم يسبقه أحد дей. Оьзюнден алдын бирев де бармагъандыр деп тербенди дей. حتى إذا جاء المدينة, Мадинагъа гелип, نزل على أم المؤمنين أم حبيبة بنته. Муъминлени анасыны янына тюшдю. То есть Умму Гьабибат, оьзюню къызы, Пайхаммарны къатыны болгъан чы дагъы. Капирлени башчысыны къызы, Пайхаммарны къатыны Умму Гьабибат. وقد أراد أن يجلس على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалам ятагъан тёшеги болгъандыр дагъы. Шонда барып олтурмайланы, баягъы къызыны уьюне гирип, эки янына олтурмайланы. فطوته عنه, о къызы къоймайды атасын олтурмагъа, Пайхаммарны олтурагъан ерине, ятагъан ерине. فقال, айтды дей Абу Суфьян: يا بني أرغبت به عني Гьали сен шо пайхаммар булан болуп, менден уже арт бердингми деген. Мени сюймейген болдунгму пайхаммарны сюйгенине деген. Ай, эринг бигьи деп, пайхаммар деп айтайым, шону булан деген. Ам рагъибти би ангьу. Яда мени сююп, ондан арт беремисен дей. Факъалат, о заман къызы айтгъан: «Ма кана лака ан тажлиса ала фираши Расулиллагь». Сагъа тийишли тюгюл Аллагьны элчисини тёшегинде олтурмагъа деген. Аллагьны элчиси деген, эрим деп де айтмагъан. Мен шону как Аллагьны элчиси йимик гёремен. Ва анта мушрикун, элчиси йимик гёремен тюгюл, гёремен. Ва анта, сен, мушрикун, мушриксен, ай многобожник. Нажисун, сен нажассан деген. Атасына айта, къара гьали. Факъала, айтгъан: «Лакъад асабака баъди шаррун». Менден сонг сагъа бек яман затлар тийген. Сен бек бузулгъансан деп айтма сюйген. Сумма хаража мин индигьа. Сонг ону янындан чыгъа, ачувланып, ва атан набийя саллаллагьу алайгьи ва саллам фил масжиди. Баягъы парахат гелип гетип бола чы дагъы, договорлар бар. Межитге Пайхаммар алайгьиссалам янына гелип, ва арада алайгьи ма жаа лагьу, оьзю гелген себепни айта, янгыртмагъа, узатмагъа. Факъала лагьу, огъар айта алайгьиссалату вассалам Пайхаммар: «Гьал кана мин гьадасин?» Болгъан иш сама бармы? Неге олай гелгенсен деп билмейген болуп. Къара, билмейген болуп. Бир-бирде адам билеген затын да билмейген болуп бажармагъа тарыкъ. Гьар бир затны арив англамакъ учун. Къала ла, ёкъ, болгъан зат ёкъ деген. Биле чи, о да ялгъан айта. Къара, ону ялгъан айтагъанын ача бу ерде. Ону ялгъан айтагъанын билди. Факъала алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар алайгьиссалам айтды огъар: «Фанагьну ала муддатина ва сулгьина», алайса биз де шо срокдабыз. Срогубуз бар чы, 10 йыл гетгинчеге, ва арабыздагъы маслагьатны да юрютебиз деген. Къара политикагъа. Ва лам язид ан залика, дагъы артыкъ сёз къошмай къойду. Баягъы юреги ярылды. Билмей боламы, билегенни биле чи. Оьзю признаваться этип гелме тарыкъ эди. Узатма гелме сюймей о. Айтма тарыкъ эди. Я, шулай болуп къалгъан деп айтмай чы да, узатма гелгенмен деп геле. Аферист. Шо вакътисинде. Сонг бусурман болгъан, Аллагь рагьмат этсин, я Аллагь, женнетлерде даражаларын оьр этсин. Факъама Абу Суфьян, Абу Суфьян туруп, ва маша ила акабирил мугьажирина мин Къурайш. Бара Къурайшдан баягъы бусурманланы бар чы, уллулары, уллу адамлары, бусурман болгъанлары. Олагъа барып, Абубакаргъа, Умар асгьабагъа, Али асгьаба йимик, аллагьум юсаидунагьу, балики олар умут кёмек этер, ала макъсадигьи, оьзюню къастына етишмеге. Фалам яжид мингьум, олардан да гьеч тапмады, муинан, оьзюгер кёмекчи. Ва куллугьум къалу, олар барысы да айтгъан: «Живаруна фи живари Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген затгъа гёре шону янындабыз деген. Фаражаа ила къавмигьи, ону оьзюню къавмуна Абу Суфьян къайтып, ва лам яснаъ шайъан, бир зат да этип болмагъан. Фаттагьамугьу, о Къурайшдагъы мушриклер, многобожниклер, ёлдашлары, къурайшлер бугъар яла япгъан. Аннагьум ханагьум, аннагьу ханагьум, шу Абу Суфьян бир хыянатчылыкъ этген. Инанмагъан уже бугъар. Ваттабаъал ислам, бусурман болгъандыр деп бугъар инанмагъан. Фатанассака индал авсан, бу барып ханчаны янына барып къуллукъ этип гёрсетген. Бусурман болгъан адам ханчагъа къуллукъ этмей чи. Мен болмагъанман бусурман. Бажарылмай деп билдирмек учун бара. Лиянфи ан нафси, оьз нафсындан тайдырмакъ учун, гьазигьи тугьама, шу оьзюгер къоюлгъан яла ябулгъан затдан. То есть бусурман деп айтып. Амма Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, а Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, фатажагьгьаза лиссафар. Сапаргъа онгарылды. Ва амара асгьабагьу бизалика, асгьабаларына да буюрду. Ва ахбара Сиддикъа бил вижгьати, вижгьати. Ай, къайда багъып барагъанны Абубакаргъа айтды. Бары да халкъгъа айтмады. Давгъа барабыз, Маккагъа барабыз, олар нарушение этди деп айтмай. Тайна бар зат. Къайда барагъан только айта лап ювукъ инамлы адамы Абубакаргъа. Факъала лагьу, огъар айтды: «Я Расулаллагь, авалайса байнака ва байна Къурайшин агьдун?» Я Расулаллагь, сен де Къурайшны да арагъызда договор ёкъ эдими дагъы деген. Бармажакъгъа, гирмежекге. Къала: «Наам, бар эди», — деген. «Валакин тек гъадару ва накъаду». Олар хыянатчылыкъ этди. Ай, ва накъаду, бузма да бузду. Олар тек хыянатчылыкъ этди ва бузма да бузду деген. Иншааллагь, гелеген дарс шу хабарны къалгъанын охужакъбыз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت. قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.